rammi vialte an tho. Tilian cung fungtei cu an thin tur, tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiakfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiakfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Pathian lamhruainak thawngin tuzan zong Vaurawng team mipi nan hmaika ah kan rak chok kho ṭhan. A rak kan zohtu mizapi nan dihlak cungah kan i lawm. Tuzan ah kan khuallian hna hi Pu Mawng U a si. Kan hmuh bal lomi, kan theih bal lomi tuzan hi a voikhatnak Vaurawng platform ah a rak ṭhu a si. Anih hi Immigration Minister a si. CC kan pa le nih an i bochan taktakmi kan pa pakhat a si. A aw-aan a lang bal lo. Tuzan hi a aw-aan kan theih lai. A rak lut cuahmah. Cun hika Pu Kho Uk Lian aho paoh nih kan theihmi a si. Kan miphun le ram caah nihin ni tiang Pathian nih a hman i caantling in rian a ṭuan i hruaitu lu taktak Pathian nih a zaangfah i a rianṭuannak kip ah hma a kal i hlawhtlinnak tampi a hmumi a si i a biachim ngeih a nuam i kan theih khawh lomi kan hngalh khawh lomi bia tampi a kan chim a kan ruahtu tawn kha a si. Tuzan hi vaurawng ah a rak ṭhut lonak caan zong a sau i tuzan hi a hon ṭhut khawh caah hin kan i lawm khun. A biapi taktak. Tulio caan hi kan pa le bia ngeih a herh lio tuk caan a si tiah kan ti lengmang lio caan a si. Kan Pu Ṭial Ling tlawmpal ah a rak Pu Ṭial Ling hi zaanfa tein anih hi tutan kan program kong he pehtlai in biatak tein ṭuanvo a kan lakpiak i CC kan pa le ramhruaitu hna CNF kan pa le hna kan pa le hna bia hi mi tampi nih theih khawhnak hnga ding caah hin hechet tiah thazaang a chuahmi a si i rianṭuannak tampi a ngeimi a si. Kan pale nih miphun le ram caah atu bantukin an sam zong par dih cang nain hetchet tiah lungdong lawn thazaang an kan chuahpiakmi cungah kan i lawm i upatnak kan pek hna. Tuzaan ah hin ram le miphun ca nunnak a liam cangmi hna kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna a thar in kan thinlung chungah ruat hna usih law philh hna hlah usih upatnak sang bik pe hna usih. Raldohnak ruangah hliam a tuarmi kan ralkap tampi nihin ni ah kutke tlamtling ti lomi mitcaw hnachet tampi an um. Cu hna zong cu zeitik hmanh ah philh loin an herhnak zawn ah bawmchan khotu dirhmun si dingin le thlacamnak in kan umnak hmun cio in ṭanpi zungzal hna usih. Dothlennak a tuah cuahmahmi Ramtang ah a um i ral a do cuahmahmi, nihin ni ah hriamnam i tlaih in raldohnak hmun ah a ummi le ralkap a ṭuan cuahmahmi kan ralkap hna thazaang der lonak ding caah thazaang pe hna usih law chawlva in siseh, hmurlaka in siseh, thinlung in siseh dirpi lengmang hna usih ti kha tuzaan ah hawi hlan ah biahmai ah ka van chim ta. Vaurawng phei siar rak kan tuahpiak u. Tuzaan kan pale an bia hi ngaih a nuam lai. Hika kan hmuh bal lomi, a min zong kan thei bal lo, ramleng mipi nih Immigration Minister Pu Mawng U ka van sawm hmasa lai i amah nih mipi sinah chim a duhmi te i theihternak le a herhmi tete tiah a ruahmi a van kan chimh lai i cu a kan chimh dih khawh in Pu Kho Uk Lian biachim dingin kan hman sawm te lai. Upatnak kan in pek Pu Mawng U nangmah caan hon siseh. Eh, ka lawm. Sia cun nan theih ko hnga lo maw ka aw cu? Kan theih. Aw eh, tha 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 kan i lawm. Tu ka ca bik ah chim duhmi cu tu bantukin tawntinak miphun le ram ca rian ṭuanṭinak ah mui in person si lo zong ah te hi bantukin line ṭuanṭinak caan ṭha a kan pek i pakhat le pakhat biaruah tinak caan ṭha tiang zong a kan pekmi kan biakmi kan Pathian cungah lunglawmnak tampi ka ngei i pahnihnak ah hi bantukin lai a kan rel piakmi Borong tawan ngeitu kan hawile le kan ule le kan naule pawl ca sin zongah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha chim ka duh. Hmasa bik si zei hoha cu ka chim rih lai lo i a herh tikah khan hika i thana kong le ti bantuk cun kei cu Matupi lei ka si tikah khan Matupi lei kong ti bantuk hoi na hi a herh sia cun na kan hal lai i ka theimi tawk te kha kan in chimh hna lai ti kha hmasa bik a chim ka duh i atu cu hmasa bik ah keimah hi na kan theihmi a um bantukin na kan theih rih lomi zong a um lai ca khan keimah le keimah theihternak tlawmte ka rak ngei rih lai. Keimah hi Matupi ka si, um cu Matupi a ummi ka si. Cun ka khua taktak hi cu Matupi le Hakha kal i kalnak Matupi le ka bi a naimi Khuangang khua ti kha a phan balmi nan um ko lai. Khuangang khuami ka si. I Matupi ahcun ka um. Cun ka rian cu hlan lio ah sianginn ka dih in kha direct in Tholuyi ṭhan ah ka lut i Tholuyi ṭhan ah tam saupi ka rak ṭuan i pension dengmang zong si cang nain ram a buai ruangah hin ka rian cu ka ngol ve i a zeitin khom siong ah ka ti ka ti khawh tawk tein ka ti ṭawthlan hin ka lut i mita cu ka fale he keimah he innsungkhar bakin mita cu bakin ṭawthlan cu kan lut dih i ka fale cu wun ṭhan an si dih cang i a hniang tu cu tlangval ṭha si tanghra awng bak ah khan ram a rawk caah khan CDF ah tu hi a um i a ule pawl pathum pali a si i a ule pawl pathum khi cu wunṭhan an si dih i atu hi CDM in an lut dih i an um cionak ah anmah te NUG he an i pehtlai i Cawngsia ṭuanmi nih an ṭuan. Cun sii lei ah a ṭuanmi nih an ṭuan ti kha theihternak tlawmpal ka rak ngeihmi a si. Ka lawm. Cun tawite chim chap ka duhmi cu ka naule zong tam deuh nan si ko lai i ka hawile zong um ko lai, ka ule zong nan um ko lai ti. Vaurawng ti hi saupi in kan rak theih cang. Tawhlan hi thlan deuh ka sin ka rak thei bal lo. Mah cun uan ṭhan ka si. Hi keimah rian le keimah kalnak khan ka bawi thluahmah ko i zeihmanh naingan zili ti bantuk zong a hlu ti bantuk zong hi ka rak thei lo. Rian pakhat lawng kha lam le soli ti cu lam zeitindah ṭhat khawh lai, zeitindah umkal a ṭha lai, cun zeitindah a so u hi kan tuah lai. Cun kan bawi le uktu pawl an rat tikah zeitindah khualtlawn hi a tlamtling khawh lai ti lawng kha si ko i solo rian cu nan theih bantukin kha si ko i ram cu a rak rawk i kan pu le nih cun buainak a rak tuah cang i ana cu an rak teng i cucu ka lut ve tikah cun vaurawng hi hmasa bik ka rak theihmi si India ram ah na thong na set ti dah khan Ka rawng hi kanmah ka phan uran si tiah khan cun phan uran chung khan ka pa tiah khan o ti vaurawng kha ka theih hmasa. Cun nan hlutmi zong hi matupi tampi nan hlut kha ka theih hmasa. O hi vaurawng bi zeidah si ka ti ka rak leh lai tikah khan pangpar kanmah Chinram i pangpar min in nan tarmi a si ti kha ka rak theih. Ka lawm tuk ma cun dau rian kha cu o lin kha myo nen tong cho lin ka rak kai myo ne lin atu hi ka tiang he ka rak tuan ve. Cun nan hlutmi le nan rianṭuanmi nan kalpimi hi pakhat hmanh thleidan um lo. Hika kan ṭhutmi tu nih a dangdang tu nih khan thleidannak thleidannak an ti lengmang i nanmah vaurawng hi cu thleidan pakhat hmanh um loin rian nan ṭuan ti hi fiang tein ka hmuh khawh. Zeihmanh cu ka chim kho lo. Cun zeihmanh cu kan aupi khawh ve lo nain ka umnak hmun tein ka thei dih. Cun ca zong ka rel dih. Kun khoika khoika hitin nan thlut khoika hika hitin nan kal nan kalpi mi nan rian nan saduhthahmi nan rian timi zong hi ka thei dih ka thian lunglawmnak tampi ka ngei. I zeihmanh ka chim khawh lo hmanh ah nihin ah hin Vaurawng nih thutnak caan ṭha na kan pek ve, teltinak caan ṭha na kan pek ve, nanmah sinah kaa lawm tuk timi hrimhrim ka chimmi hi ka cin tuk. Zeitik ah dah mah bia hi ka chim khawh hnga Vaurawng sinah tiin ka ruah lengmang mi si. Atu cu nihin cu ka chim kho cang i ka sia rem tuk ka sia rem tuk cang. Vaurawng sinah lunglawmnak tampi ka ngei. A thawkka tein nihin ni tiang thleidan ngei lo tawngpaing zong ngei lo Tu hi an nih hi an line hi a ṭha pah lo i a tla pah ani tla thai hnga maw? Puk nan umnak a khat lem lo ti hi nang na line ṭha ngai. Aa khat lo. Ani hi thlanglei zat kuat se kei hi a cunglei a tlanglei deuh ah ka um. Oh, si nan umnak hmunhma zong nih cu van lang i. Ah, tlawmpal van hngak la ngah lo si keimah nih ka pe piak te ko lai aw mipi lei kha Siseh. ni lak lawh sual lai. Si. Okay. Ah, biakku zong rak lut kho. Biakku hrim hi ah, zan kha rong team nih ka ngai tak. Hi tu zan cu ka van hmuh ve. Hla zong van kan sak piak lai. Van pe ko ko. Oh, cucu oh, cucu a si ko i nan theih dih maw? Line hi kanmah line hi atu zong hi ka chim pah ko lai nan theih tikah line hi a ṭha lo. A tla chel, a kai chel, tla chel si rak ka theihthiam piak ko ti kha chim kan duh hna. Cun vaurawng cu kan in upat tuk hna. Nan lungthin hi upa lungthin bak in nan kal. Thleidan ngei loin nihin ni tiang in a kan bawmmi vialte hi ka thei dih, ka rel dih, ka hmuh dih i lunglawmnak ka ngei ti na sinah chimnak caan ṭha ka hmuhmi hrimhrim hi bia dang nakin mah he kaa lawm bik keimah le keimah ka siariam bikmi si ti kha chim ka duh si. Cun dang lei cu khatte kan kal ta lai i rian hi cu Chinpi Chinland hi cu kan kalpi ko. Kan kalpi thluahmah ko i ma ṭhana te kha si keimah cu lungum hmuh cice i hmapung tin ṭhana le kha si ve. Ṭhana ceu kanmah ṭhana ceu te kha kan kalpi ve. Kan kalpi ve kanmah ṭhana le ahhin cun minung hi zeizat dah kan si cun zei bantuk a lut a chuakmi a um maw ti bantuk cun minung kan simi hi kanmah Chin minung kan si Kawl minung kan si a si ahcun kat hi zeitindah kan ngei ma hmapungtin a tling maw cun ngakcha hi zeitin zeizat a chuak hi zeizat kan thi ti hi hihi a dika in tlaimi ṭhan a si tiah khin atu hi kan ruahnak bantuk pi in cu kan kalpi kho lo sinain kan ruahnak leng zong ah kan kalpi kho ti kho si zeiruang ah kan ram a boi thluahmah lio ah hin zeiti kom siang ah lupi tu ing a sayin zong siseh fialfai tein cu kan lak khawh lo sinain tam deuh cu kan i zuam i kan lak khawh. Cun a dangdang ingthong susin ti bantuk mapung tin a tlaumi le lunglung harsatnak a tongmi nesat chet caw tikah hin a har lai kan timi zong hi cabinet sung chiat in kan kalpi i tha tein kan kalpi ve ko i nihin ni tiang kum khat le cheu chung zongah nuam tein tluang tein kan kalpi khawh Pathian lamhruainak thawngin ti kha chim ka duh. Zeizong vialte zeizong vialte hi Pathian nih a kan hruai a kan umpi. Zapi kan tlamtling dih ko Chinpi Chinland chung zongah ti hi chim ka duh. Cu bantukin a tling dih ti cu si lo i kanmah lin cu nam ten kan i tlinter ko. Sinain nan theih bantukin Chinmi pawl hi zeitin dah khua kan ruah i dangdang in khua kan ruahnak ah hin buainak cu singkhaw hmuh ti kawl holh in kan thlan si ahcun singkhaw hmuh cu tampi kan ngei. A si zongah hika len cun upa lungthin in kan ruah i zeitin khom siang ah kan ṭhat khawh zeitin dah kan ṭhat khawh lai zeitin dah kan ṭhat khawh lai ti lawng hoi kalpi si. Ten upa pawl zong Chinland Kongsi Chinland Asuya upa pawl zong nih hin zeitin dah kan i rem khawh lai zeitin dah kan i hruai ti khawh lai hmun kan kal kan kal ti khawh lai ti lawng hi point kan kalpi mi si ko nihin ni tiang nihin zong thazing zong mah kha si ko ti kha chim ka duh i Pathian nih a rem a ti tikah cun Hika le khatale kan u kan nau le pawl zong nih khan khua an rak ruah thiam ko lai i Pathian nih khua rak khan ko lai i atu bantuk hi cu kan buai zungzal lai lo ni khat ni khat ahcun kan thlacamnak hi a rak tling lai i nuam tein Chin miphun le Chinpi hi Chin rampi hi cu lungrual tein pakhat ah kan kal ti hrimhrim lai ti zumnak ka ngei Bawipa ruahchannak in zumnak ka ngei ti kha chim ka duh. Cun Matupi lei ka si. Matupi lei kong zong hi tawi tein ka van chap lai. Matupi lei hi cu a ter te ah khan cun kan i nuam tuk in rian hi a kal tuk ko. A thok ka te lio, tawhlan je thok ka te lio zong rian hi a kal tuk i nuam tein kan kal. I an kal ve, CDF zong ka phun khat tein an um ko. Asinain keimah kha mah lio ah khan myone li kha ka ṭuanmi si, tawngcio li kha ka ṭuanmi si ri. Ka kalpi hna, matin kan tuah nuam tein kan ṭhu. Cun anmah tu nih khan ocho yi hin an tuah lo ee ti kha si. A si ahcun nan kan bawmh lo ee ti kha si. Kannih nih khan aw si ahcun kan ti ocho yi ka kan tho. Na thong na sen hnet khan kan thok ei ma khan cun ocho yi kha nyung pi ocho yi kan ti. Anmah kha si dia ban ti ve. Kan kal kan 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 kal i nizan na thong na set tong a rak dih ahcun pakhat le pakhat kha lungbuainak an ngei ko. Zei ruangah ti si ahcun mah hi a phi kawl hau. Zei ruangah dah mah hi hitin hi a um hnga ti hi a phi kan kawl tikah hin khattelei pawl nih khan CNF i a kalpimi CNF mi rian hi kan duh lo. CNF nih CNF he cu kan i pawng hrimhrim lai lo ti kha khika lei phun dang le nih khan a rak ruah cang. Zeidah na duh lonak um, zeidah mah hi na vei lonak um ti te khan an chimmi cu tampi. Cu bantuk cu bantuk cu bantuk khan ti sinain thi thi yo yo taktak in zong um fawn lo. Mah ca khan hika le i Chinpi Chinland Council Chin CC a duhmi CNF a duhmi ti ko si CNF ti zong si lo eh. Hihi CNF he zong a siang lo nain khika le pawl nih cun CNF ti kha an hmuh sual. Cun CNF nih hrawimi CC ti an hmuh sual. Cucu a si lo ee kan ti zong a si ko an ti. Zei ti awk ṭha lo kan el len ka si ko. Mah ca khan mah te ah khan lungrualnak nai ngai i a min kha a luai chaw hmuh a um i wada kuai luai hmuh kha um i hnu ahcun pin hin kan i kuai. Siong ah nuam tein kan i kuai ko. A si ahcun kali kan rak um ko lo hi kai kan um ve lai nuam tein kan kal ko lai to than zi cu kon tuah ti ko lai kan ti. A rak um i tlawmpal ah khan cun hika CB a phoih ah khan a lut hnu ahcun atu tiang hi kan buai thluahmah ko cang. A si zongah len tu zong hi kan i ceih kan i chim lengmang ko atu zong hi kanmah CC lei ah hin an rak cu cu i ngaihchiat tein cu kan um ko khat le pakhat Cun kan thin hi kan tawi te selaw kanmah matu le matu hi kan thi dih lawnglawng ka si minung tlawmte kan si fawn kan thi dih lai ti zeiti awk ṭha lo zeiti awk ṭha lo Pathian sin thla kan sim thla kan sam tawh lai hi zeitin dah khua kan sa rih lai hi kan ti atu kan um peng ko hi atu hi zong hi cu tluk in thih le nun le thi tiang cu kan si rih lo. Nuam tein kan i nuam cu kan i nuam lo sinain kan i nuamter ko i kanmah te kanmah te kan um ko ti kha chim ka duh. Tu a hnu bik in chim ka duhmi cu atu ni hin nizan a chuakmi hrimhrim zong hi ngaihchiatpi ba kan si ko kan matupi mi cu. Hika le nih khan cun sit hmuh ṭhamani ah ti bantuk pungsan hoinak an kal tikah khan buainak tampi a rak chuak i hi zong hi zeitindah kan phisin lai a si lo ee. Lungthin tein kan kalpi, upa lungthin tein kan i ruahpi ti kha chim ka duh si. Cun a dang dang a hermi nan theih duhmi tete a um si ahcun karlak te khan na kan hal ṭhan lai i ka theimi tawk te kha kan in chim ṭhan te lai ti kha chim ka duh. Tampi lunglawmnak ka ngei. Kan i lawm tuk Pu Mawng U hika kanmah Laimi kan i auhnak upatnak in cun kan kan pa dirhmun na si kan pa ti zong ah ti auh khawh na si. Na awka kan thei bal lo tuzaan ah na van ṭhu khawhmi cungah kan i lawm tuk ti kha ka chim cang i a bikin hika mipi hna dirhkamhnak thawngin vaurawng rianṭuannak nihin ni tiang kan tuah khawhmi cungah lunglawmhnak le thapeknak na kan chimhmi cung zongah kan i lawm taktak. Kan hawile vialte zeitluk dak an i lawmh lai le kan pale hna nih atu bantukin vaurawng thazaang nan van kan pek i lawmhnak bia nan chim tawn kan theih tikah hin kan tha hi a tlung i kan i lawm taktak. Kan hnulei ah a rak kan dirkamhtu kan mipi lila zong hi an tha a nuam i an i lawm. Vaurawng i kan rianṭuannak zong hi mi cheukhat nih na ti bantuk khan soiseltu zong kha a tampi ve. Asinain ral doh lio a si caah soiseltu paoh kha cu ral leikap kha an si ve ko lai caah khan khakha cu a um awk si ko ti kha kannih nih kan i theihthiam ning kha a si ve i kan cung i lunglawmhnak na chimmi cungah kan i lawm tuk ve ti kha ka van nolh ta. I Matupi lei kong hi tampi biahal ding kan in neih te lai i i atu lio ah Matupi cu a boruak kan zoh a si si ahcun a buai cuahmahmi dirhmun ah nan hon dir tikah hin kan thinlung a rak nuam cio lo. Cucaah cun biafiang deuh le thil sining deuh tam deuh in mipi zong nih an theih ve khawh nakhnga ding caah biahal ding tete tampi kan hon in naih lai i cu vial na kan chimhmi cungah khan kan i lawm i atu cu pu-uk ka van sawm ve ta rih lai i pu-uk khawh in biahalnak kha kan hon zoh ṭhan te lai. I ka hi pu voi khatnak van ai na van thim in bia ku sa di lo hlan sa kin mong u hi Matupi lei kong kha felfai deuh in halnak kan hon tuah te lai. Rak kan zohtu mizapi share rak kan tuah piak u. Mi tampi nih tuzan bia hi ngai hna seh. Pu Pu Khok Lian nangmah caan seh law upatnak kan in pek. Siseh, ka lawm taktak pabawi kan hmuh lonak hna sau. Keimah zong ram chungah ka kip ka tlawng pah lengmang i ka tlawnnak hmun in zeimawcaan cun ka rak in zoh pah ve tawn ko hna. I ka caan hi hi bantuk biaruah khawh ding dirhmun khi ka umnak ka va phanhnak hi vei lem lo a remcang lo. Tuzaan ah hitin ka tong hna i ka lawm taktak. I hlein ka lawmhnak chim ka duhmi cu ramchum ramleng in kan ram le kan mipi kan miphun ca siaherhnak tampi ngei in a rak kan ngaitu a rak kan ṭhutpitu nu le pa hawi le kom nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Cun in tuzaan hi Chinleng Kawngsi in tuahmi si mi hi Chinleng Kawngsi team an si. I anmah team ah ka hin in rak kan telpi ve law tiah an rak ka sawm i Chinleng Kawngsi team in kan upa te cung zong ah lawmhnak tampi ka nei. Cun a hleice in in Vaurawng iti mipi tlang aunak a kan ṭhihruai bik tu rianṭuantu nan dihlak a ngaih zong kan ngai hna i nanmah awan hi mipi in kan ṭhing an kan vei bik tu cu nan si ko i nanmah he ti kan van ṭhutpi tikah ka lawm taktak ti kha lawmhnak bia ka van chim ta si selaw si kan bia lei ah van lut u selaw tuzaan hi chim ding hi pahnih thum te khin in kaa ruah i i hlei in in atu zan cu focus tuah u selaw ka ti mi cu ralhrang nih thimnak tu hi biatak tein a kalpi cuahmah a kalpi cuahmah tikah hinin khua ṭha ṭhin a ruat lem lomi ramchung mipi nu le pa hawi le kom hna an rak um sual i ralhrang a duh ning in an van kal si ahcun in kan buainak hi a lo hma khi a kau chin lengmang ding khi si. Cucaah cun in mihi kong hi piangpai deuh in biaruahnak le chimnak hi ngei kho seh ti kha hmasa bik ah ka duh. Cun ralhrang nih kha bantuk in thimnak ee zei tiah van buaipi len tikah hin in khattelei in ani cu meithal le zenthong bochan in politic kum 70 a tuahmi cu sakaw diknak le felnak aa bochan lomi hriamnam le meithal le kuan bochan in te kum 70 chung ramchung mipi ral thawhter i a cawlmi cu sakaw tu ral lei a hmalaknak kha a van um ṭhan hoi cang. Election ca hin in meithal le zenthong ralkap tha le zaang zeidah ka tuah lai ti hma lakmi tete zong kha kan van chim chih te lai. Cun a pahnihnak a van chim ka duhmi cu atu nai ka van chimmi election kong i tel aa timmi Chin party le Chin upa zeimawzat pawl hi an thawngpang kan theih. I hi an thawngpang kan theihmi hi vei ngaihchia si lung a nuam lo taktak. I mah cu kan u le kan pa le kan hawi le an sa ko hmanh ah zeitin dah hi an khuaruah ning a si hnga timi kong kha felfai deuh in van chim kha kan i tim te lai. Kanmah ram chung Chin Chinram i a politic kong kha cun Chinram i ral lei cawlcanghnak kha ralhrang pawl tu karhram van cawlcangh ning le cun kanmah chung lila chungkhar ah buainak tlawmpal te hi a van um pa lengmang i kan chungkhar buainak nih khate zong kha media a sina sialona tial cio cu si mipi kha vaivuan le mipi kha zei khuatelei i vei thil umtu ning ṭha chin a thei lomi ca kha na lau len ding khin in a um i Hi bantuk lau len ding in thil a van umter mi hna khi cutin cutin si ko kha lau ding zong si lo kha cuticun salai cuticun ste ko lai ti bantuk pawl kha ka van i chim pah deuh kha hau. Cuticun in bia kha kan van kalpi te lai ee ti kha van hai thi deuh ah van chim hmasa ka duh si cu. Si kan bia lei van lut ṭhan u selaw ralhrang cu tu cu thimnak cu biatak tein a lo hma cu van kalpi cu sakaw. Thong hnih le kum 25 December 28 in kaa thok lai ti si. December 28 in kaa thok lai i thong hnih le 26 January hi a zarh khatnak tiang kha pe lai. Ita khan van pe lai i January lei tiang kha pe te lai. I kha khan in thimnak kha tuah tikah dot lin ka tuah ti si. Kawl holh in cun in a sin ti, a sin hnih, a sin tung, a sin le hei ti le mah ta khan in a dot dot te khan in ka tuah lai ti cu hei si. E a hmasa bik ah hin in a vei nih ralkap nih tha tein kan control mi khua pawl ah kan van tuah hmasa lai ti si. Mah cucu ralhrang nih an kan control mi khua kan thok hmasa ding cu ti si tu kha myone Kawlram pumpi ka 102 a van tar. 102 van tar mi ah khan in mah hi thok hmasa ding myone cu an si tiin taing le pi ne kip ah khan in amah ralhrang nih hi cu du pawn kan cawlcang kho an timi ka si. I a myone pumpi zong kha mi khi an cawlcang kho lem lo. Bianabia ah kannih Chinram a hei tahchun hei zoh u tuah u selaw Tidim le Hakha ah Tidim le Hakha hi aa tel lai. A voikhatnak a sim pakhatnak a voikhatnak thimnak ah hin cucu an van tel chih ve ralhrang pawl nih. Cun van tel chih i Tidim le Hakha zong cu hei zoh u selaw a khuapi a khuachung te lawng khi a control mi khi si a khuachung te kha tuah lai i mah kha a khuachung te tuahmi kha Tidim pumpi Tidim myone pumpi ka tuah ti phun khin bia ka kalpi te dawh khi si. A bia hla kan zoh tikah cu Hakha zong cu kan theih bantukin Hakha peng vialte cu CC ralkap pawl ah CDF Hakha nih control dih hei si ko i a Hakha ka chung te zakuat te khi si. Cu zong cu Hakha myone pumpin ka tu e ti kha aupi dawh kha si. A bia le hla kalpi tu ding kha cuticun in Chinram hi pahnih kha a van thok hmasa lai. Cunin a dang myone pasarih tu kha cu CO choyi ka ce ngia ti cu si ralhrang nih dohnak ka van tuah ta lai i dohnak ka sung ciami hmunhma vialte kha ka lak than lai ti a si cu mu. Ka sung ciami hmunhma timi ah khan in Chinram ah hin cun myone pasarih cu ka sung ti cu aa khan ko i mah cu myone pasarih ah cun in thimnak a kal khawhnak fangfang khin ti cu salai cu a khuapi tal khan an va lak lai ti khi si. I cuticun i tu hi lo hma la cuahmah. I mah kha lo hma la cuahmah i atu kar hrawng le bang cu thimnak hna kha a vei commission hna khan dirh case hneksaknak ah van tuah hnik tuah u tete pawl kha tu hi biatak tein van aupi hoi tu zing hoi na ni zan hoi na kan van aupi cang. Ca cun atu hi August thla sakaw September October hrawng ah khan cun in cuka myone ah thimnak kan hneksak le mipi nih za za vote an kan pek le lawm um taktak ti kha li le li lawng te kan rak chim te lai. I kha bantuk tete kha hmalak an timmi cu si. I cu bantuk zong cu an hmalak ning a si e ti te kha van chim ka duh. Si cu bantuk in Kawlram pumpi tainlepi ne hleili ah hmalak cu aa tim sakaw. Cu a hmalaknak kip ah cun ni cu meithal le zen thong bochan in politic kum 70 a kalpi mi cu an hei si tikah khan in biatak tein tu hi ralkap lei zong hmalaknak an nei. Kachin ram zong ah khan in ka kip ah si chong an thu. Cun in Zakhain zong si, kanmah Chin ram zong si, Karen si, Karen ni si, Sian ram a si, cun in Trintari tain zong a si. Mah kha ka hmun kip ah khan in tu hi kahdohnak cu media rel mi le cun nan theih ko lai i ko a vei Kawl holh van i hlan ah ling bak a si ka kip ah hin cu dirhmun cun an phan. Kannih Chinram ah hin cun in tu hi thlanglei Laitlang ah hin rak kai dawh a si tiah an zumh i nan theih bantuk khan in Makui daing lei khin in Lawngsi lei khin in ralkap zariat hrawng cu rak kai dawh si ee an ti. Cun in Seiphiu lei khin zali an i fonh tikah za le thongkhat le zahnih hrawng hei ti pawl khi si. An vei zong hi an motor zong hi 136 an chuncaw an riah an ti le rawl ei ei le din phortu le an zen thong phortu salai cu cun in raldonak motor tengka kha pahnih van i tel ti chi i cuticun in Chinram lei ah Tawngpain Chin lei ah rak kai dawh si tiah cun an ruah i sanain lam aa thennak atu i Zoram lei Thilin lei Kankaw lei a kal ding lam kha mah khakha a um cun Chinram lei ke Kanpalet Mindat lei a kaimi lam te kha um mah lampial khan phan rih lo mah lampial an phanh hrawng khan in khoika lei taktak dah kal an i tim ti cu kan van theih te lai i sanain an i ralring ve tu hi thlanglei Laitlang kan unau CB lei pawl zong nih Kanpalet zong nih lam kan phi dih mipi kan theithiam u tiah thawngthanhnak kan van thanh cang. Vei ah Makui dang lei in kalnak motor kalnak lam khi pahnih hrawng um dawh si Kanpalet myu ni ah khin in kha zong kha a pahnih tein kan phih cu bantuk ruang a si mipi van kan theithiam u ti an ca te zong kan hmuh si ma cucu kan Chinram lei ah siselaw cunin Chinram lei te hi van tel chih ka duh Chinram lei van tel chih ka duh mi cu Taluk dirhmun hi a ṭha lo ngai Taluk dirhmun hi a ṭha lo ngai i a nai hrawng ah cun ralhrang pawl seh cunin hi nichuah chaklei i vei ah mahamei ninawng pathum ah timi pawl cu Pukan le AA le tu Taawng Palawng kha TNLA kha mah kha pathum kop kha hei ton lengmang hna i Taluk nih cun in Sian ni chuah chak lei i nan lak mi miu ni hi hlei sari hlei riat an lak sakaw ah sorry 30 leng hmanh salai pahnih van kop ah cun in mihi hi leng an lak mi Kachin ram lei Sagaing Dain Mandalay Dain tiang ka rel chih mu mihi pawl vialte hi nan pek than ni lai ti bak sakaw Cuti cun in Tuluk nih cun in tu hi a ti hna i tukuar hrawng lebang cu nan van theih lai. Wa zong kha biatak tein Tuluk nih cun a fial hoi i Kawlram hriamtlai pawl meithal zenthong na zorhmi vialte zong na zorh ti lai lo ti bantuk te pawl kha ti hna ti kha kan van rel. I cu bantuk in Tuluk hi dunung lo taktak in a cawl chin lengmang i Tuluk a cawlmi nih hin in atu cu ralhrang pawl cu meithal zun khat puah loin lasu khan lak ṭhan. Cun in atu Tingni timi Shan-ram i lasu ha neihmi khua zong kha lak ṭhan ding i tu hi hma an la cuahmah. Ralhrang pawl i an ṭhohhlan yi pawl sa tung lung hei ti. Cun in ṭhohhlan yi pakhat sa za pha an ti ma mah kha zong kha tu hi Tingni cu an phan len cang ti kan theih. I ka chim duhmi cu Sianram ni chuah chaklei hi Taluk nih hi tihin in a van tuah lengmang tikah hin in mipi ralkap lei kan dirhmun hi a a vei deuh ngai, a khing a rit deuh ngai. Mah cu dirhmun cun kan phanhter. Mah cu te zong cu van chim ka duh. Cun vei lei ah tlawmpal te kanmah Chinram lei ah van chim ka duhmi cu election kong ah khan in atu cu Chinram lei ah hin in election tuahnak ding caah hin in Chin party in in Chinram in party ahcun in Ciangkhanyi party le New Chinland Party mah kha pawl zong kha hmalak dawh an si. I mah kha pawl zong kha tu hi vei ah Naypyidaw an kal lelek ti kan theih. Ka van pe rih ko lai ma mawi? Van pe ko, van pe. Mah ka te cu ka van ti ta duak lai aw. Naypyidaw an kal lengmang ti kan theih i a kalmi hna zong hi atu hi an min kan theih dih cang hna. Tidim in aho ho dah kal? Falam in ho ho dah kal? Kanmah Thantlang in ho ho? Mindat Kanpalet in ti zong kha kan van theih dih hna. I an min cu chim a ṭha lai lo i hi tluk ralhrang hi tluk Kawlram pumpi an kan tuahtomi le an kan thah an kan nawnmi le mipi cung i kut an thlak ni le bom an thlakmi zong cu vawleicung pumpi theih a si ko i cu hna i thimnak tuahmi i biatak te i tel timh i Naypyidaw ah atu le tu meeting kal le cu Min Aung Hlaing election tuahnak ah timhtuahnak a nei lenmi hna hi ngaihchia taktak a si. Hi kan u le kan pa le kan hawi le pawl hi zeidah an ruah, zeidah an timh ti hi ruah ah khin in mi lung khi a ong kho lo, ka lung hi vei a piang kho lo. Hi cu dirhmun cun in atu hi lo hman la cuahmah. I hiti lo hman lak si ahcun in atu bianabia hei tahchun selaw annih pawl cu ralhrang bak he a ṭangṭimi an si ti khin in hmuh khawh khi si ko i a fiang tuk i kanmah hriamtlai ciuciu chungah Chinland Council chung le ummi le CB pawl le kan vei tlawmpal te dohnak um e ti te pawl zong cu um cu um. Hmanhsehlaw kannih pawl hi cu ralkap kan si tikah khin in zeimaw bia fiamfai lo ahcun in politic in policy te ṭha te kan i rualrem hlan ahcun kha bantuk tete cu ni kha cu um kho men i dohnak maw i kahnak maw um kho men sanai in in kan tim taktak mi ralhrang uknak hrawh kan ram hi federal democracy in dirh ti pawl cun kan policy ah khat cu kan kal ding khi e kan ruah ning kha khat dih cu kan van i ti thiam lomi chikkhat နိုင်ငံရေးအရ စစ်ရေးအရ in kan van buai ta mi khi si. Hmailei ah khin in a mah kha cu ti hnu ah khin fawi tein aa rualrem kho ṭhan ding khi kan si ko tiah khin ka ruah. Cun ralhrang he aa kopmi pawl hi cu ani te man in ngaihthiam khawhnak lam khi um lo, theihthiam khawhnak lam khi um lo. Cu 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 si i hi pawl cawlcanghnak hi nanmah le peng le tlang, nanmah le sang le veng, nanmah le pawngkam cio hmanh ah a ummi Chin mipi kha zaangfah kan i nawl duh ko hna. Hi hna hmang in in Chin min thurhnawmh ding hi cu kan siang lo. Hi hna hmang in in Chin pawl zong an i tel ve ti i Chin min Min Aung Hlaing he van kopter i van thurhnawmh ding cu a sian, sian a um lo tuk. A pam tuk. Cun in hei atu pau dothlennak i a kan liam tak cangmi kan ralkap ṭha ṭha vialte thi le hnai kut le ke sung in in a tuar cangmi kan ralkap ṭha ṭha vialte ramchung ramleng kan thawhmi dollar phai kawl phaisa ramchung lei nih kan pekmi ti le rawl le bu le sa kan pekmi vialte van ṭhan ah hin lung khi a fak tuk. Cun in maka vialte kha van ruah chih in hi hi cu hi sum ah hin um awk a si lo. Pakhat pahnih nih hawi ruahnak a phan lomi kan ti lai ma hawi ruahnak a ruat lem lomi nih amah pumpak hlawk do ca maw amah hamṭhatnak ca maw amah cawl le cawl sawsawh men um sia khan cun in kan thlauh cio kha hau. Kan thlauh khawh lo hmanh ah tha kan pek lo hrimhrim kha hau. Mah cu chim kan duh. Tha pek hrimhrim lo ding. Mah kha kha chim kan duh. Si mah cucu mipi nih fakpin khua van ruat law. ti te kha request nawl ka van in duh ko hna. Khua ṭha te a hnu a hmai ke or hmai le zeitin na kan kal lai ti ruah men i khuaruah cu bantukin kan miphun le kan ram van hnok buai lai ding hi cu a si khawh hrimhrim lai lo caah hin ramchum ramleng mipi vialte khua fakpi van ruat u. Nan ti khawhnak lam in in hihi cu a salomi na tuah hi ti kha rak chim cio hram u. Cunin a khamnak lam um rak kham cio u. Kanmah hei hriamtlai pawl vialte zong nih kan zoh sawh hna le nemam kan zoh sawh hna le mah vialte nunnak kan pek cang. Mah vialte thisen kan pek cang. Tampi kan chim ti lai lo. Aa zoh sawh ding kan ṭha. Hi nanmah zong kanmah zong kan ti khawhnak lam in kan ṭang ti dih hna lai i hi hna hmang in kan miphun le kan ram thurhnawm lo ding hi cu kan ven cio lai ee ti te kha nawl ka van duh hna si cu. Kha cu vial cu a voi khat ah ka van chim khawhmi si selaw a dang halnak tete um si ahcun in a hnu ah kan i hal te lai. Sau tuk ka chim sual lai. Ka lawm tuk. Cu vial si rih seh. Kan i lawm tuk, Pope na hmurka kan ngeih lonak zong sau mipi zong tuzan ah hin mi tampi an hung chuak i na bia an theih i an i lawm lai. Na biachim ngeih hi a nuam i a hlawk hi kan i lawm taktak si. I pakhat te election i a lut dingmi minung pawl min nan theihmi pawl hi zapi theih in online ti bantuk zong ah asilo sile kanmah vaurawng ti bantuk zong ah hin min hi chim awk a ṭha maw? Kan doh ko si ahcun an min chim bak zong in hin kanmah vaurawng zong ah hin hi dohnak hi program suai in van tuah te zong khi timhtuahnak zong khi neih khawh a si. Hi a biapi tukmi a si caah khan vaurawng platform in Chinram chungah election chung i a lutmi vialte so Rangoon zong ah va si ko seh Chin miphun chungin election tutan election ah ralhrang election ah aa telmi vialte Chin mipi nih kan duh lo timi langhternak zong hi vaurawng phei zong biatak tein special program bakin dohkalhnak zong hi van tuah te u sih law cu pawl zong cu man zong a nei deuh kho men. Man a va neih lo hmanh ah mipi vialte nih Ngei lai, ngei lai. Le khan tuk te an min te tiang zong kha chim khawh cun ne hnu deuh ah kan van hei ruah ṭhan te hna lai. Cuti a si cun hnu deuh zong kan van ruah ṭhan te lai kha ka lawm a ngei te lai sullam. Siseh, siseh. Cuti a si ahcun biakku hlasak nanmah pahnih ṭhut i biakku rak ṭhut khawhmi hi a ṭhut lonak sau tuk cang i zahan zan le tuzan bak hi a van ṭhu i kei zong a hla ngaih hi ka van i ngaih tuk cang. Biakku hlasa ding ka van in sawm colh. Hmm, hmm. Hello, Pumawi, kai lawm. Tuzing zong a hlasaknak caan ṭha ka hmuh ve caah atui ka rak sak dingmi hla hi kan biak fuh tuk timi hla kha si lai. Ka sem ka in nihin ni le caan tiang ka nunnak na ka dawm tlai. Hruang ṭha bangin him tein na ka kul, na thluachuah za na ka pe. Nangmah bang a fale dawtu Pathian hi lei le van Pathian vial lakah an um lai lo. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. Ka samfa pakhat te hmanh hi kawk i ka ven kho ṭung lo. Ka nunnak a dih lai, cu na kel in a ve. Ka herhmi thil zeizong chambau lo in na ka pek khua. Ka lunglawmhnak bia hmanh na sin ka chim thiam lo, san ka kai hrimhrim lo e ka bawi nun e. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. A caan ahcun Vawlei a si bangin zawtnak le fahnak kan ton ṭheo. Sihmanhsehlaw damnak na kan pek ṭhan, kan ca sibawi ṭha na si. Zing fatin na dawtnak a thar chin lengmang, na ṭhatnak a lianngan chinchin, ka Bawi Jesuh. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. Ka samfa pakhat te hmanh hi kok i ka veng kho ṭung lo. Ka nunnak a dihlak cu na kil in a ve, ka herhmi thil zeizong chambau lo na ka pek thua. Ka lunglawmhnak bia hmanh na sin ka chim thiam lo, sang ka kai hrimhrim lo e ka bawi nun e. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. Na pawngah mi thongkhat an thi ko lai, na velchum ah mi thonghra zong thi hmanh hna seh, him tein na um lai. Na kan timi bia bangin nihin tiang him tein kan vengtu le a ka cawmkengtu Bawi na si, ka Bawi Jesuh. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. Ka samfa pakhat te hmanh hi kok i ka ven kho ṭung lo. Ka nunnak a dihlak cu na kil in a ve, ka herhmi thil zeizong chambau lo in na ka pek khua. Ka lunglawmhnak bia hmanh na sin ka chim thiam lo, sang ka kai hrimhrim lo e ka bawi nun e. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. Ka phut ruang le ka tawk ruangah si lo, na dawtnak le vel thawng a si. Chun khuachuah le zan khuachuah sunglawi zong na kan hmanter dih maw Bawipa? Na dawtnak ṭha chin ka rel cawk lo Bawipa. Ka caah him na ṭha hringhran, ka Bawi Jesuh. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. Ka samfa pakhat te hmanh hi kok i ka veng kho ṭung lo. Ka nunnak a dihlak cu na kil in a ve, ka herhmi thil zeizong chambau lo in na ka pek khua. Ka lunglawmhnak bia hmanh na sin ka chim thiam lo, san ka tlai hrimhrim lo e ka bawi nun e. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. Hello. Kan i lawm taktak. Uh, Pu Uk biakku hlasak hi zeitin he nang na van a ngeih an nuam ning hi zeitluk tiang dah na van chim khawh hnga? Ani hi cu vai kap hnih kap thum in a si eh. Vai a bia zong a khe a aw zong a ṭha. Cun vei atu boruak zong kha a tlei i cucu si kan i lawm taktak an kan telpi khawh i kan i lawm taktak. Kan i lawm tuk. Biakku hi vaurawng a ṭhut hnu le a ṭhut hlan hi a kum zong cu a van sau cang i hla hon sak deuhdeuh le a hlan i a hlasakmi ka ngaih le atu ah hin tam tuk hin kan hnakhaw ah hin aa dang in ka theih le a thiam chin lengmang ka theih ko cu keimah nih cun thiam chin lengmang ka theih. A hlasak hi ngaih a nuam. Kan i lawm tuk Biakku. Siseh, a hika hin kha mipi share a tuah rih lomi nih share rak tuah u. Kan pa Pu Mawng U si a rak lut rih lomi, a thei rih lomi nih khan nan um lai. Anih hi Matupi hi in a rami si i CC ah Immigration Minister si cozah rianṭuan saupi a ṭuan i ram chungah uknak lei ah rian sangpipi a rak ṭuan cangmi a si i kan bochanmi kan pa taktak a si. A muihmai kan hmu bal lo, a aw-an kan thei bal lo i hika vaurawng phei ah hin tuzaan hi a voikhatnak si. Anih hnu a rak lutmi nih khan nan theih lai lo caah khan cucu ka van chim ta duak ṭhan. I atu cu biahalnak phun in kan van hal pah lai i ah Matupi CDF Matupi ah hin one le two in a um i two kha CC lei one kha AA lei kan ti ko i i khate khan a van fiang ko lai i nihin ni an dirhmun an cawlcangh ning te a tuan deuh in a hon chimmi mipi lakah an ralkap ṭuan loin khuasak a ngah lo mino paoh ti bantuk i kumtling lo zong an tlaih hna ti bantuk tete zong kha kan hon theih i kan hmuhmi kha si. A video clip tete zong kan hon hmuhmi kha si i Matupi myone chungah hnahnok taktak in an cawlcang timi kha kan hon hmuh. Cucun AA he bochan in khati khuapi chung i an hon um tikah atu i Matupi khuapi chungah hin teh mipi khuasami hi an um maw timi kha pakhat ah hon siseh. Cucun Matupi lei mipi kan ti lengmang mi hi khoika lei ṭang deuh an nih lei hi mipi dirkamhtu an nei ve taktak maw? I, an neih a si ahcun zeizat tluk hrawng nih dah an dirkamh ve hna Matupi mipi nih? CC lei a ṭangmi Ṭhu lei ah hin Matupi mipi zei bantuk dirhmun dah an si ti bantuk tete. Cucun ukhruainak lei in bu nan sermi tete zong khan um i kha hna zong nih khan an chuahtak hna ti bantuk, an i rem lo ti bantuk, an buai ti bantuk te zong kha kan hun theih i tu lio ah CDF Matupi 1 pawl AA he a ṭuanṭimi hna pawl hi Matupi myone chungah ṭihnung ngai in an cawlcang timi hi a hmaan maw timi. Cucun atu bantukin lungsau tein CC kan um na ti tikah khan mah hihi lungsau tein um hlah u law anmah nih hin teh i kah le i doh hi teh zei poi zei tin dah an hmuh ning si va thu pawl va kah le va thah le va doh kha poi ah an chia maw ti bantuk tiang zong kha kha zawn te kha CDF Matupi one le two dirhmun le mipi dirhmun cute cu fiang deuh na van kan chimh ding a van in hal duhmi si. Eh, ka lawm. Nan theih ko ti. Kan theih. Oi, te vei si kanmah Lai hawl cu ka theih tawk se kha a si ve ko e. Nan theih thiam lomi zong um ko lai cun mah matu Hakha holh in ka chim bak ko lai, matu Lai holh in si ko lai. Rak theih rak theih thiam piak ko ka mu. Mah ve kan ngakchia ten kan chimmi bia rak si ve lo tikah khan tampi nanmah hna chungah cun ha kuat tampi um ko lai. Sinain rak ka ngaithiam ko, rak ka theihthiam piak ko ti kha chim kan in duh hna. Hmasa bik ah lunglawmnak tampi ka ngei. Atu he Matupi kong he pehtlai in na kan halmi kong ah hin tlawmpal te leh ka duhmi cu atu he a thawknak in chim ka duhmi cu kanmah Chinpi Chinland လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးဝန်ကြီးဌာန ah hin keimah sin ah hin a tam deuh 90 ရာခိုင်နှုန်း cu လူဦးရေစာရင်း he ka lak khawh. Cun ve 18 a phu in cu 18 phu kan um. I mipi a theihmi vialte nih zong rak theih dih u law ti hi chim ka duh. ngai cio law tha ten rak hngat ṭha law pakhat cio in cu ka chim lai lo i Thiriat a ummi kha a min lawng ka chim lai i vei khi cu a theimi cu a tam deuh nan si ko cang i pakhat meeting kai lomi a lenglen a rak ngaimi zong nih a um khawh men ca khan thiriat hi ka rak chim lai i lu i a pong cheu kha ka rak chim lai i mah chungah khan Matupi ta kha zeitindah zeizat a si ti zong kha kan rak chim colh hna lai cun ka peh lai. Cun atu phu thliriat kan um i khika le khan cun Khika le cu phu zeizat dah um ti kha cu nan theih cia ko i ka chim ti lai lo. Kanmah le ta lawng kha ka chim lai. Kanmah Chinland Council Chinland Asoya ahcun aa hrawmmi a phu hi ka chimh hna lai i nambat pakhatnak ah Hakha si. Nambat pahnihnak ah Zotung, Senthang, Zangiat ram, Kampalet, cun Zophei, cun Hualngoram, Palewa, Tunzam, Thado, Thantlang, Maramlen, Sizing, Tidim, Mindat, Matupi, Lauci ti kha kan si. Hi susu pawng kha thliriat kan si. Thliriat kan si. Mai lu u sin vialte kha Anmah kanmah i ṭhan ah min in kan chim si ahcun pitu ing a ti si a tep paing cha aya pitu ing a ti kha si kanmah ṭhan ah min in cu matin kha kum kum hra tiang zeizet kum hra le thlariat cung zeizet cun thlariat a cunglei zeizet ti bantuk in kha a tep paing cha in kan kauh hna i kan kau thluahmah i thlariat cungah khan pahnih lawnglawng kha a bau zei ruangah dah mah kha a bau ti ahcun an harnak tete tampi a um caah khan kan la kho rih lo i a kan pek kho rih ve lo. Kha cu lautu le kekeci kha si. I mah thleiruk kha cu kan lak dih cang i mah thleiruk i kanmah Chinland Council, Chinland Asoya i lu i a tet paing cha June thla tiang update kha cu ting thong 84 le 846 a si. Kha kha zun thla tiang i update si kanmah i a ummi mah kha a tam le deuh kha si lo a tlawm le deuh kha si rih. Matupi zong hi a dangdang zong khi a kal kho lo kan lut khawh lonak AA nih a veimi hoi hna um rih ma ca khan tlawmpal cu mah nakin a tam deuh rih lai. Cun Lautu le KKG hi a fonh si ahcun lead ting something kan si ko lai ti kha thianter kan in duh hna. Mah cungah khan cun mah kha kanmah atu i kan asoya le Chin kongsi nih kan kalpimi Lu Yi Sin kha si i mah chungah khan thonghra um, thongkul a um, 30 zong um, cun 40 zong a um bantukin amah lu i sayin lai te kha ra i atu nai tung ting khe kha phan mi si mah chungah khan kanmah Matupi hi atu hi nga thong chacho long ka se CC ah a ummi lu ze mu ka thei lo e nga thong chacho long kan si ma kha kan tlawm bik atu keimah kanmah thana kan khommi kan kan suhmi kan thimmi sayin hin kan tlawm bik Matupi asinain kan buai bik ti zong chim khawh si. Minung tlawm bik mi nih kan buai bik ti hi chim khawh si atu nain ka peh cang lai i Matupi ah hin minung cu nan um ve maw ti kha a si. Hmasa bik in a duhmi cu an um ko. Sinain a tlawmte lawng an um i zeizat zeizat um ti an chim cio do nai pakhat hman lan a hmaan lai lo. Keimah ka chim zongah ka rel lo cu ta a hmaan bal lai lo. Anmah zong nih khan khika le phu nih cun tam deuh in an chim. Biatak kan si ko mah hi cu. Khika le phu nih cun tampi kan si cang e rak ra cang u le ti zong kha an au len ko i Hika lei phu CC lei aa telmi phu nih zong minung cu um tung lo tlawmte lawng pe si ko cu zeidah an ti a hmaan. Sinain an um cu an um ko i a tam deuh cu anmah CB lei i hika lei one lei i a chung lei le tam deuh an si lai i tu lei i chung lei zong kha inn le lo seher tuk i a ummi cun zeihmanh vei he tawhlan zi he aa pehtlaih tuk lomi nami a chuak tuk lomi tlaih awk a si tuk lomi hoi hna cu an kal an kal i inn lo zong an fim i an rak ra ṭhan an rak kir ṭhan ti zong kha um an um ko ee ti kha chim ka duh i a tlawm cu an tlawm te cun zei tampi cu a tlawm tuk atu hmanh cu atu kan theih ni tu ni khat ni ni chung i kan theih bantuk si ahcun mino cu a zapin duh ti a ceng in ral an zam dih cang fawi. Ana in an tlaih ti ti khan the ti ah khan an kal an tli dih cang i kanmah chung hmanh an rak tli atu kanmah hika le CC ram chungah CC a ukmi ram chungah an rak tli dih i a min tiang zong kan theih dih a um dih ko. Mah kha si atu cu a tlawm chinchin cang lai le i minung a tlawm ah khan cu lawng si loin tar le ve lawng kha ngakchia lawng an um lai i tak le ngakchia zong kha anmah lei phu deuh kha an si cang lai an tlawm chinchin cang lai ti kha chim ka duh si. Cun mi luthu pawl hi tah zeitindah a si an um nang ti si cun luthu hi cu atu ka chim bantukin anmah lei le hika lei khan um i Matupi kha cu kanmah lei kha um lo. Cun CC lei a ummi paohpaoh kha cu luthu kha cu a tam deuh cu khuate lei cu atu hi an kir thluahmah cang. I myo pawl lawng lawng kha cu an kir lo i i i he pehtlai kha cu an kir duh bak lo. Mah kha si an kir lo. Anmah i ral an zamnak India ram a si Mizoram a si cun Mizoram ah asilole Mizoram a zam loin Kawl le zam mah le peng kap ah Zotung ram ah ti bantuk mah le a caan a remnak a si remnak ah CC peng chung a zammi tampi an um i mah cu an kir bak lo i an um ko ee ti kha theiter kan i duh hna. Mah cu a hmaan. Cun Anmah le hi cu atu ka chim bantukin khan an tlawm. An tlawm i a tam deuhmi cu hika le kha si tiah khan hakuat cu a um ko ee ti kha chim ṭhan ka duh. Cun cici CC minung pawl hi cu atu bantukin an kal zongah khan thawngpang kha an rak thei dih. Cun hmasa hoi tu cu a ṭha deuh cang. Hmasa hoinak cu zeizat zeizat um lai ti kha a kantar in an chiah. Cun khika lei CC le nan pa si ahcun hika cun nan ra kho lai lo ti bantuk hoina a kantat kha tampi a um ruangah khan an kal khawh lo ee ti kha harnak tampi karlak in an kal khawh lo in an um ee ti kha chim ka duh hna. Cun Ocho Zoli ti kha na kan hal i Ocho Yi hi sau deuh in ka rak chim lai ee. Atu pakhatnak voikhatnak ka chim tik zong ah khan Ocho Yi hi kanmah kan anmah le kai a phuai ma lio te kan i phone dih i mah lio ah khan Ocho Yi hi rak ka zuam piak u law nanmah lei nih hin kanmah lawng hi kan ba tuk cang ee rak kan bawm u ti kha si nila khan pathuma ce nila khan a khan a kan hal i kan i zuam kan i zuam i makha kan i phuai i na thong na se hnit na thong na se hnit nuam tein kan i phuai khawh cun han chen in rian kan tuan ti kha si ko mah zong kha dau shau kan kalpi i nizan ti ni phu hnih an i ṭhen hnu ah khan hika lei a duh lomi le a duhmi phu hnih an i ṭhen tikah khan kannih cu hlan lio i hmunkhat kan um lio i kan kalpimi kanmah i Matupi i Chikhan Ciwa Dita Ditantara Chikhan upadi kha kan kalpi thluahmah. Mah lio kha cun hmunkhat tein let kan khan ko cu mu. Kan dohsho kan kalpi. Annih kha cu an i ṭhen cang i myo paw kha an kal. Myo paw khan an um. I myo paw kha an lak khawh i myo paw an lak dih hnu ah khan Matupi myo ne pi tu Ocho yi ti pakhat an phuai ṭhan. An phuai ko i anmah tein an phuai ve. CB a phuai kan ti ko lai. Kannih cu a hlan lio i hmun khan in kan um lio i kan phuaimi kha mai upri kha kan kalpi thluahmah i atu i dai atu tiang. Cun ni nila khan khan nizan December thla kha nila khan kan tuah ṭhan i kanmah lei phu kha mu tu lei phu kha mah kha a hlun le a thar rian a ṭuanmi okṭha ṭuan hmu tu bantuk dangdang kan dah vialte zong kha a thar in kan thim dih i atu tiang hi kan kalpi thluahmah i Chinland Kongsi he kan i pehtlai Chinland Asoya he kan i pehtlai i dausho kan kalpi ti kha a si. Cun khika lei Ocho Yi pawl kha an kalpi ve anmah te anmah an kalpi ve i anih cu chikhan upri ditandra chikhan upri yon ngei le ngei lo zong ka thei lo. Simain Ocho Yi cu an phoih an kalpi i kan kan i ton khawh ti ve phone kan i chawn i kan theihmi kha si ko. An kalpi cun ralkap zong an kal. Cu kanmah bantuk thiamthiam si ve kanmah zong kha CDF phu khat Ocho Yi phu khat kan si ve ko. Hikhin kan kal ṭi i atu tiang hi kan kal ee. Asinain a hnu i kan theih te kei nih li cu piong le zeihmanh um lo. Kan chim si ahcun CDF pawl cu mino an si, kan fale an si, an ruahnak zong a tawi zong um lai, an ruah sualnak zong tampi um ko lai. Kha cu a phung si ko i nan theih cia bantukin kanmah Matupi lawng si loin a dangdang zong ah hihi cu a um dih. Fiang tein a a um dih ko. Sinain upa deuh le pawl nih khan theihthiam i kalpi i zeitindah a lam hi a kal hi a hmaan lai, zeitindah mah hi kan hruai lai i lam hman zeitindah kan hmin khawh lai, kan hruai khawh lai ti kha kan i zuam. Ka kha si Matupi zong. Anmah nih CDF pawl nih lungtawi thintawi an hman bantukin an kut chungah hriam an tlaih cang ngan deuh bantuk khan kan mah nih kan nih zong nih khan mah kha kan kalpi ve si cun kan buai bak ko. Ah lo kan ti Matupi le hi ka le pahnih le cu ah siyong ah kan ti nifatin kan i tong upa pawl ah siyong ah kan ko se khatin an ti hoi cang ai an ti pakhat nih a si se si se ti ko se sin an ngai thiam lo a hnu ah dusa tein kan i cei than lai kan ti. Hitian hi kan chim i kan i hruai ri atu hi Matupi cu kan kal ko e. A chung tete ahcun tampi a nuam lonak zong um lai, a nuam tuknak zong a um ko e ti kha kanmah le Ochozi kong kha ka chim ka duh i zeihmanh Ochozi le CDF zong siseh atu tiang hi cu buainak tha tak in pakhat hmanh kan ngei lo. Kan lungtling lo na tete um zong ah kan i chai a dih ko. Ti kha kanmah le pahnih le in Ochozi kong le CDF kong kha si. Pakhat le kong kha cu ka theih bantukin atu kha an chung ahcun ka lut ve lo i nanmah nakin cu Matupi minung ka si deuh i hling deuh le tam deuh in zong ka thei lai tiah ka zum. Ka chim lai na kan hal caah khan mu. Kanmah bantuk khan an kal ve hmasa cun Uchuyi an ti hmaan. Cun CDF Kakuayi ti an hmaan an kal pahnih an kal kanmah ban pahnih le bantuk bak kan si ko. Asinain kanmah le hruainak bantuk in si loin khika le kha cu a rami an chimmi bak zong ka thei phung in zong ka thei i line cung zong ka hmuh tiah khan kakuayi deuh nih khan zeizong vialte kha tangwan an lak dih ti kha si. Tamayi, Penyayi ti bantuk cun a thlu a khan ti bantuk a khun a khun paing ti bantuk zong tampi um ve cu miu pakhat ah miu nge pakhat ah cun kha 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 ka kua yi long nih khan tawan an lak dih ti kha ka rak theih cang cia. Sinain hi cu a poi lo ka dang dang zong kha tin kha um kho ko lai. Hika kanmah kei zong hi Uchuyi titan a phoih khawh ro Hika le chaklei Laitlang zong ah hin a um ve rih ko i khatian zong kha an lakmi um men ko lai ti kha ka ruah ko. Asinain atu kha cu Matupi miu kha cu kakuaizi kha atu kanmah bantuk ukchoyi a phawi pawl nih khan an duh ti lo i min kha pahnih in a chuak ti kha si. Mah kha cu a hmaan bakmi si ko i khika le kakuaiyi phawi pawl kha a min an thlen i min kha Chan tawite chung khan min kha min hnih an thlen cang i atu nok chung a min an chuahpimi kha MRO ti kha si. Mah kha kakuai i a phuah an si. Cun hika lei i kanmah bantukin Ochoyi phu pawl kha CNC ti kha si. Mah pahnih kha anmah chung pakhat chung ta kha Ochoyi le Kakuayi ti khan an i ṭhen ti kha atu hi hitin kha an kal. Atu hi hitin an buai thluahmah lio si. I mah kha i i nih khan cakala khan hnahnoknak a pek hnga maw ti kan ruah cang. Atu i kakuai hi a phuai pawl kha i i he an i kom cang i i i nih dara phunphun in mah he an lung hi an vei cang an thlen cang ee ti kan ruah i mah hi a dang nih cun a hmaan lai ti kha tam deuh in an ruah. Sinain a hmaan le a hmaan taktak kha cu kan ya kan sin nih khan an theih ko lai i kanmah kan unau pawl nih khan an theih ko lai i mah kha cu fiang tein chim awk kha ṭha lo. Mah ca khan atu kha pahnih in anmah chungah khan pahnih in an kuai dih khan a thli te zong si loin an kuai bak min zong an kuai bak cang tiah khan supporter tiang zong kha an kuai ti kha ka theih. Ka hngalh cun Fiang va fiang lo cucu fiang tein cu ka chim kho lo. Supporter zong kha CNC le kha tam deuh pa cang ee ti kha si. Mah tikah khan cun nizan tini te kha ni 16 hrawng in cu a thok i kum 40 le kum 14 kum 15 kum 16 a karlak cu rian tuan ralkap nan lut dih lai ti kha si i in zong lut ti loin tha tein fain zong chim ti loin a konglam zong chim ti loin ana bak in an tlaih hna ti kha si. Ka zum sasai lo. Ah cun tha tein cu an chim ve ko lai ti kha si sinai. Hmasa cun ka zum lo ka zum lo ka zum lo a hnu kan cun an rak tli mi zong kan mah sin rak phan cang. An rak phan ngakchia pawl. An rak phan cun kan khua zong an phan khika le khua zong an phan tikah kan hal na tikah a hmaan bak a si ko ee. A hmaan bak si ko. Cun sianginn chung zong ah an lu i ngakchia upa upa deuh meithal tlai khawh ding pawl cu an tlaih ko ti zong kha a hmaan. Siangngakchia zong si loin sia zong kha an tlaih ti zong kha a hmaan tikah cun ka khuaruah bak ai har ko ka zum awk ka duh lo. Sinain a ring hmaan fawn an ti. Cucaah khan cun kan ngaihchia ko. Mah kha cu khika lei kha na kan hal ca khan khatin kha ka chim i khika lei unaw pawl zong a ngaimi nan um ko lai i hihi cu tu ah ka chimmi hi a hmaan an chimmi hi a hmaan i cun unau pawl tha tein cu mah hi cu khua ruah a hau lai tiin chim ka duh. Tha tein khua ruah a hau lai. A si kho hrimhrim lai lo. Sinain atu kan chim ciomi hi lih bia ah cangter dih ka duh. Online chung in lih bia in cangter dih cang dih sehlaw hmaan taktak hlah seh ti ka duh ko. Sinain a hmaan taktak sual si cun kan unau pawl ee kan si kho deuh lai lo ee. Pathian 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 kan timi hi zeidah a si hnga maw ka ti ka ruah cang. Khrihfa kan si dih Pathian hi kan i tlaih dih zeitin kan thit kan nun zongah Pathian kan ti. Mah cu Pathian rianṭuannak hi aa kalh tuk ka ti. Mah hi Pathian kan ti thla kan cam zong zeitindah kan cam cang lai. Minung thlai hi a zok te zokzok te an sung seh kan ti tikah khan a si lo. A dangdang a post tampi chapi nan post zong um ko ka zum sasai lo. Hihi cu an ka biak in an fung in zong siseh anmah muihmuh in zong siseh ka zoom deuh ca khan keimah zong nih khan ka zoom pah ve. A hmaan lai tein ka ruah ni si ti kha chim ka duh si. Mah ca khan nizan ah nizan bak ka hin ka zoom lomi kha video leak te kha rak chuak te ka cun zoom lo au tha ti lo. Zoom lo au tha ti lo. Ka zoom chinchin cang. Mah ca khan kan u le kan nau pawl nanmah upa pawl nih zong siseh Cun Pitu Luthu zong nih siseh khua hi fak in ruat u si law Matupi lei pawl hi tha tein ca kan in duh hna. Kan unau pawl nan si. Pakhat chuak kan si. Ti kan din ti, rawl kan ei ti. Nu le va kan cang dih. Tu pu le tu kan cang dih kanmah le kanmah. Zeihmanh pahnih kan si lo. Chinpi Chinland Asoya, Chinpi Chinland Council lu yi sin ah a tlawm bik zong kan si fawn. Zei le zei dah kan i ruah i hi tin hi khua kan sak. Cun kan patai i i pawl zong hi cu hmaan e an hoi si. Kothanji lukpo khaing phet lukpo song phet kan si ko. Asinain min ong thlaing sa long long kan i kom lai i kanmah le kanmah ca cun kom lo ding si. Zeitin zeitin an ti zong ah hin ngai ding si lo. I i nih min ong thlaing kan kap ti lai ti cun kan i bawm hau ko. Sinain kanmah Chin ayi Matu ayi ah hin cun i i bia zong hi ngai ding a si lo ee tiin bia kan in cah duh hna. I i cu amah i a zo po si zong ah tu ah vawlei pumpi zong ah hin ruat tuah u. Kan Chinram zong ah Kawlram zong ah ruat tuah u. Kan anmah le an ram le an naingan caah cun sipuayi an zeitin khom siong ah an zoh ko. Mah ca khan i zong nih khan Chin an duhmi, Palewa an duhmi cu anmah sipuayi ca lawnglawng in an duh. Sinain mah lawng kha an kalpi ve lo i tohlan zong kha fak in an kalpi thiamthiam ko. Cu bantuk in kanmah Matupi an duhmi zong a kan lem zong Palewa a kan lem zong hi anmah caah ṭhatnak ah in Matupi lak lo in Kawl zong an kah kho cu ta. Matupi ram lut lo in zong an kah kho cu ta Kawl cu. Min Aung Hlaing cu an kah kho e. Matupi lawng lawng in kahnak um lo cu. Paliwa lawng lawng in kahnak um lo cu. Cucu kan kah zong kan kah lai i Matupi le Paliwa le Chinram zong hi a cho bang hi ka umnak i ka kal khawhnak lam ah ka ser khawh si ahcun keimah ram ca le Rakhine ram ca ah hin sipuayi ca le Vei ca nunnak ca pitu hluta ca zong ram ca zong a ṭhatnak a um lai ti ruangah khan a kan lem mi si. Mah kha kanmah Matupi pawl, kanmah Chin pawl nih hin fakpi in ruah awk hi ruahnak zeihmanh ka theih setsai ve lo nain mah tal hi cu ruah a herh e ti kha chim ka duhmi si. Mah cu Ochoyi le kan kal tinak si atu tiang kha cu khatiang kha a hmun rih ko ti kha chim ka duh. Cun a hnu bik i na kan halmi i i an tuan i i dah zeidah an lawh na ti hi hman ko. Tawite ka rak chim lai. Cu tawite nawn ka chim cang lai, ka bia sau sual lai. I hi cu Pliwa cun an thei cang an te. Anmah ram an i chiah, Uchuyi an ran ko. Matupi rik lut i CB he an i phone i mahame an ti an lut a hman, an kah, an ting, an lak ko, hman ko eh. CB an bawm i CB amah lawng si ahcun an i harh bak lai. An ting lai lo ti ka chim duhmi si lo. Cun zeihmanh an santlai lo ti zong ka chim lo. Anmah le anmah cun an santlai ko lai. Anmah le hmun cu anmah le ni ah cu cu minung an si, hriamtlai an si, an i santlai ko lai. Asinain Matupi vialte lak ding cu anmah lawng cu an i har bak ko lai. I atu cu zeitin khom siong ah i he zong an i bawm i an lak i lak si ko cang i an um. Mah tikah khan kanmah khua le hoi nai cu kanmah nih kei ka duhnak ahcun zapi thei ah ka chim lengmang. Zapi thei chim ka duhmi cu keimah duhnak ahcun mah nih lakmi tete hin cun mah nih kalpi ve selaw a ṭha hnga maw ti kha ka duh cu. Matupi cu an lak i kalpi ko seh poi lo ee. Cunain hika lei Matupi Hakha lam i a rami Khayaing li tuktak hoinak cu khika CC ralkap tete nih khan an lak ve mi si mu. Mah zong kha atu an rak ve a rak cu cio dih i hika lei Hakha lam Ngaleng khua tiang kha an rak. A lai hna tla ṭha sual lai maw tiin. Sekhem lei he ce a ruah zia van thiam ngai cun hau i. Cu tung ya li cuan. Mhm. A lai van tla hoi. Lai tla rua he tu kha. A bia kha a van i laklawh deuh vak lai i kan van hngah lawlaw lai le cucun puk nangmah kha kan van in sawm colh lai mu. Siseh siseh. Amah lei hi a niam deuhnak a um hna kaw. An line hi a ṭha kho deuh tuk rua lo eh. A tlang te kha tlawmpal te va niam deuh, tiva kam lei deuh an um. Oh. Ani CB lei deuh ah khin an um te. Um, Lang kho ti lo. A van lang ting kha ma cu. E kha. Kha A bia kha van pe law law ko se aw. Kan in kan i lawm. Na lang kho ṭhan aw. Van pe ko. Oh, kalong kalong khamu kan lai sir ka ngaithiam ko khamu. Toi kho chungin ka chim ko cang lai. Atu kha asi. Pewa lam le kha theboi kha cu a zapi kan um lio i kan lak mi si cang. Atu kha cu AA pawl nan ti caah khan AA pawl cu Palewa lam thluan khan um dih ko. Sakhan an i chia dih. I mah lawng si loin nizan ti ni te ah hin hika hi ri ah kahnak a um i unau buainak a um ṭhan tikah khan hika hin a herhba zong tampi a um lai tiin kanmah CC i ukhruainak cungah ram chungah a ummi CNA pawl kha hika hin an rak kir tikah khan CB le AA pawl kha CNA an um. A paam tak si cu ka zawn ti cu. A paam bak. Theih ṭha, theih kan duh bak mi si. Cuka ponh te bak cu. Tang thai ko rua. Kan hngak deuh rih ko seh, a van tlamtling cang ko lai. A van tlau kar te kha nangmah lawng langh kha ka duh lo le Nangmah pi lawng puam luli langhnak in biakku langh lo hmanh kha ai dawh deuh ka ti le ka van thlen. Eh. A poi tuk lo nge. Si si. A a style deuh paoh hi dawh lang sa ko cu. Long pi. Na chuah na nei. Ah, siseh A hon rauh deuh sual ah kan caan a paam lai e puk. Mm. Nangmah van chim ko law. Ah, nangmah hnu tu kan pehter ṭhan te a donghnak tlang kan kawmter te la. Sila a van i lak lo ca cu cun slow kan van thlen ko e. Eh, a van a van lang ṭhan le oh. Eh, ka te van kha sa rih e. Oh, ka pe ri ka pe lo lo ri lai ma? Oh, a dih tiang van pe lo lo ko na se. Oh. Eh, ka lom ka lom sia cun tawi khawh chung in mu lai hi a ve kan lai ruang a si. Kha kha si atu kha i i ve ah khan CNE hika hin an rak kir than ah cu a si khat te an rak kir kat lak te ah khan hlan lio i a cu cawnak in a ngan deuh hin ka hin ram ramri tiang khan rak caw di atu han um di e hmun an lak di ko e ti kha si hmun lak long long si loin nizan ti ni ni hnih chung kha cu ve atu bantukin kanmah sisi ram chung i ngakchia pawl meithal hram tlei ding tin hram hram in cawngsia pawl zong siseh cun siangngakchia pawl zong siseh hram hram tlaih hna i tlaih rih lomi pawl kha cu a thar in atu kanmah sisi ram chung i ngakchia pawl zong kha tlangval nungak zong tampi ka le hin Mizoram zi siseh ka le hin a rak zam dih i hitin hi khua kan sa ko e ti kha chim ka duh i cu lawng si loin a dong bik in chim ka duhmi cu pakhat le pakhat sisi le nih thinsau tuk nan nan kah lo in nan zoh lengmang nan zongah nan inn chung a lut zongah nan zoh peng ko i lungsau in nan zoh peng ko i tu tiang ai si ko i cu bantuk in khika lei in zong se ka lei in zong se thinsawi hman thinsau hman lo in kap i silo zeidah a lawh hnga tiin zeitin dah a si hnga ti na ti tikah hin ngaihchiat awk ngai ngai si ka ti mah ca khan kannih cu atu tiang hi cu kan kah ti lo i a mah le mah thi le cu vei cu ṭha ti lo. Chin le Chin thi long long matu le matu thi long long cu ṭha tein kan i chim kan i ceih rih lai ti kha tu tiang hi kan kalpi ko i a hnu bik ah nitin khom si dong ah pakhat pa nih nizan tini line chungah a aumi khan an theih cio ko lai. Kawl pawl zong anmah le anmah nih kah ve ko cu ta herh chia cun Chin le Chin zong a herh chia cun kan i kah lai ta ti zong kha upa pawl nih an aupi kho ka mu nan theih cio ko lai. A hnu cun kan inn kan inn khawh lonak tiang kan khan khawh lonak tiang kan nupi le kan fale le innchung inn lo tiang zong a kan lak i bochan in a kan fuh chuah si ahcun mah kha cu upa pawl nih cun kap thla u law a ṭha lo kan ti zongah khi tang le hriamtlai pawl nih ka pa nang zong kan in kah chih lai hi a ti hnu ahcun zei ti awk ṭha ti lai lo tiang bak kha mah kha a phan khawh lo ding ca khan atu hi thla kan cam lengmang thla kan cam lengmang e ti kha chim ka duh si. Cucu line a ṭhat lo pa he si na kan halmi tete kha tawi tein kan chim hna i palmi zong tampi um ko lai, a tling lomi zong tampi um ko lai i zapi a theimi pawl a ngaimi pawl nih khan tha tein rak ka ngaithiam piak ko law rak kan theithiam piak ko ti kha chim ka duh hna. Tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. Na kan chimhmi ṭha tuk. Kan i lawm taktak si. Asiah cun kan van peh colh ko lai. Bia kan van ngai ṭhan colh lai. Puk nangmah caan van si colh seh law. Siseh ka lawm. Pu Mawng U nih thlanglei Laitlang Matupi lei thil umtu ning fiang deuh chunglei pi tiang an kan chim i kan i lawm taktak. Ani hi hika i Chinland cozah Wunji a phuai zong ah hin in a chingpi Kawl holh in cun maw full time bak in office a um i rianṭuantu kan pa pakhat a si. Cun zeilei paoh kan i bochan taktak. Khrihfabu lei zong zeilei paoh a caan kan pekmi hi a tlol bak lomi si ti te zong kha lawmh bia van chim pah ah khan van chap chih ka duh. Si keimah van chap chih ka duhmi cu atu lio kan ram buainak hi kap hnih na lang i kap khat ah cun in lenglei ral ralhrang lei buaibainak hi si. Cun in kap khat cu a chunglei buainak Kanmah chungkhar lei buainak CBSCC hei ti CDF Hualngo ram eh CNO eh CNDF he hei ti te pawl kha si. Cu na cun in vai thilrit kha a um cangmi thilrit a um na lak ah khat tluk a ritmi thil a van i khinh chih si tikah mipi caah khan in a buaibai taktakmi kha si. Kha bantuk ruangah khan maw mipi zong nih beidong in ai kan buai tuk zei huaha a phi kan chuahpi lai lo kan buai tuk hi tati hna in in beidong le lungrawh in kan um sual lai ti te kha ka phan i mah te kha tlawmpal te van chap chih ka duh ka van chim duh mi cu si. I kannih cu kan i chim lengmang cang hna bantukin in Chinland Council in kalpi a si. Chinland Council cu CDF phoihlei riat an i tel, eh, phoihlei kua an i tel. Cun in kanmah CNF le Chin MP tiah khan in a tung pathum dir in mu. Cu cu a tung pathum dir in kalpi mi si i mah cucu kan kalpi mi na cun in atu ah cun in hi kan upadi te hi Chinland Phoisi pung a upadi te hi hi mi hi te hi kan i tlaihmi cu sakaw hi kan upadi te hi atutan ah khan zong kum khat kan van kalpi hnu ah khan kan van rem chap te hi upadi te felfai te kan neih cang caah hin in khi zei bantuk buaibainak kan ton zong ah khan a phisinnak lam kha fiangfai te khin a um dih cang. Buainak ruangah buainak kha aa chap chin ti aa chap chin ti khi si loin zei bantuk buainak hmanh kha hi upadi hmang hin in a phi kawl khawh lengmang phi sin ṭhan khawh lengmang a si zia te kha ka van chim duh mipi hmai ah. I ram le mi ram pakhat timi ah hin phuaisi pung chikang upadi timi phunghrampi hi a hrampi bak a si i hi phunghrampi kan rak ngeih khawh mi kan van a ṭha tuk. Kan upa te le kan hruaitu te nih lungsau tein kan hruai i hi bantuk phunghram ṭhatak kan rak neih khawhmi hrimhrim hi mipi sinah kan i lunghmuih zia kha van langhter ka duh. Atu khi hi kan phunghram hi Chinland Council kan phunghram hi Chinmi lawng nih kan hmang lo. Kawlram hriamtlai vialte nih an i copy cu. Kanmah nak mihlumpi zong nih hitihin rak i copy cu. Sanai an copy mi kan chim duh lo. An cawlcang le an tadin zohkhen le an ca kan rel khin aw hi hin rak copy mu ti khi kan theih khawh dih cu. Phungthluk i rul le rul an ke ni hmu ti bantuk in nai ngai phuai si cio kan hei si tikah zeitindah an, an politic an kalpi ti khi an thawngpang kan rel hna tikah kan i tlai cu. Atu tlangcung hriamtlai kanmah nak mihlumpi zong nih na copy. Cun in kanmah dirhmun a vang dirmi pawl atu zong nih an i copy. I atu i Nui U To Hlan i a dirmi Kawl pawl ke Sagaing Forum hei ti bantuk, cun in Makui Forum hei ti bantuk, Sagaing Makui e, Tanintari e, cun in Paku e ti pawl zong nih khin in biatak tein an i study mi hi hi si mipi sin ah ka van chim hnawh chan cu Chinmi kan politic kan kalpi ning a ti luan hi fek tein um e ti kha chim ka duh. Kan politic fek tein in a tungtlang bu in kalpi a si ko caah hin in ralhrang lei zeitluk a buai zong ah aan hin lai lo. Chikkhat te cu tini a tho lai a dai colh lai. Thakhat te cu chikkhat te cu mungdaing bantuk a hrang lai a dai colh lai a deiter cawk khawh lengmang lai hini hini deiternak a lam a ngei. Hinin a lam a chuahpi lengmang lai. Cutin kanmah chung lila kanmah chungkhar ah tulai ka chim bantuk in Hualngo ram CNDF hei ti bantuk cunin Mara kan unau NDF aa timi le CDF Mara aa timi buaibainak hei ti bantuk pawl zong kha a donghnak ngaingai ahcun in maka hin kan phanpi ti kan phan ni te ko lai ti khi ka zumh. Zeicahtiah Chinmi kan society Chin timi mibu he khin aa mil tuk in tuahmi dan bu si. Phunghram si. Cun in hi kan phunghram nih hin zeitin na ti? Chinram ah hin cozah phun hnih um lai ti cu. Phun khat cu Chinmi phun vialte aiawhmi si lai i cucu nawlngeihnak lian bik a nei lai. Mah cu cozah pakhat. Mah cu cozah tangah cu local government timi kha myone le pengtlang kan timi local government 19 um lai. Atu tiang cu 19 kan um cang. Cu 19 cu local government in an um lai ti cu. Mah kha local government nih anmah le hmunhma cio an van cawlcangh tikah hin aa dawh tuk mipi lei rianṭuan ning cu a van i rem tuk. Mah belte CDF lei belte hi cu tlawmpal te ralkap lei cun in an training a tlawm deuh tikah ralram ah cun duhthusam in an kal khawh lonak tete khi um pah. Kum te zong cu kum hnih thum te lawng an van si tikah khan mu i kha tu kha cu hei rem khawh lamang si ko i hei rem khawh lamang si ko i miphun pumpi ralkap timi kha cu Chinland cozah kakua yunci pa tang ah khan um te lai maka phunghram ah hin aa tial dih cang maka phunghram ah hin aa tial dih ko cang ca khan in Chinland cozah kakua yunci tang ah khan in um te lai i ralkap cu a phunphun an um kan ti kha India ram hoi na i ralkap 30 le phun nga an um cu 30 le phun nga an um lai an buai lo cu an i kap lo cu an zapi te kha India ram ca rian an ṭuan dih cu Cu bantukin kannih zong kha mah phunghram fim hmang in in Chinland cozah kakua yunci pa tangah khan in a kal kho lai. Mah kha kha dirhmun kha rau hlan ah kan phanpi lai timi te kha ka van chim duh ṭhan i kan buai tuktak ruangah hin maw ai Laimi ca lungrawk kan si kan i lungrual lo tuk zeihmanh kan tuah kho lai lo um ko set ti ci cet lai u ci chikkhat te ti ne thawh ta mi chikkhat te thlichua van hrang ta duak i a ummi te khi sa ko kan phisin khawh ṭhan lengmang ko lai ti bantuk te kha mipi nan lungthin chungah um selaw dothlennak chung in nan i pekchanhmi maw lung rak ṭhum lai u ci samfa tiate zong ma lung rak ṭhum lai u ci kan kawl tung phanh ding ah hin kan neih chin thluahmah hi ralhrang dirhmun a feh lo ning cu thim ding tam tuk ka nei e tam tuk ka nei ralhrang cozah khoika vawlei hmanh a dir kho lo Donghnak i kha Syria zong kha Syria siangpahrang pa zong kha kum hlei khat hlei hnih nung ah a tli ko kha ralhrang in a hruai ve i tli ko kha democracy aa thlengmi cu tam tuk an um i ka chim ti lai lo mipi lei nih cu bantuk tete thil a um mu hi ti nan thlen khawh cio mu timi te kha nan lung ah rak um seh law nanmah le pengtlang ah cunin CNF CNA rianṭuannak ah Chinland cozah hmalaknak ah Chinland Chinland Kawngsi hmalaknak ah amah la zawn te rian i phawt dih si cu cucun in nan ti khawh tawk cio nan kan ṭanpi mi cungah kan i lawm tuk kan i lawmhnak chim cawk lo si hi nan ṭan rualmi kan ṭan rualmi nih hin a lo hma kal tuk a hma kal tuk a lo hma kal tuk mi zong kha hmuh peng i chim ṭhan peng kha a hau i makhate kha mipi te nih lungthin rak la u ti kha lungthin rak thawnter peng u ti kha chim ka duh. Cun in anai i ka chimmi election kong ah Min Aung Hlaing election ah tuah van i tim ti zong ah rak la u ci ce dai u ci samfa tiam an lau ring um lo. Mah kha hmang in zeihmanh a phi chuak lai lo. Zeihmanh a phi chuak lai lo i buainak tu tamter lai vawlei cung pumpi nin ti ko kha ralhrang cu Asian zon nan thlauh kha thimnak hi tuah hlah. Hi thimnak nih hin Kawlram daihnak le ṭhatnak a chuahpi lai lo. Nan ram buainak tu ka alet alet in tamter lai. I thahnawnnak le buainak tu alet alet in tamter lai caah thimnak hi tuah hlah. Hi na tuah hi kan i duhpi lo. Asian zong nin ti kha vawleicung ramkip nin ti kha thimnak hom nin ṭhauh khan lo kha. A ṭhauh khan mi cu Tuluk cozah a si ko cu. Tuluk le Russia hei si ko cu. Hi hna pawl kaltu ning kan theih dihmi ka si tam kan chim lai lo. Manzan cun in ka chim duhmi cu hi ralhrang hi hi thimnak a van ti tuk ṭak online ka tuah lai hmapung a tim mi nangayi party tu cu 60 an tling cang hei ti si cu nangayi party 60 nih a ra lai mi December ah hin in thimnak an i cu lai i cu thimnak mi cu Min Aung Hlaing nih aana ka hluai lai ralkap in aana kan tlaihmi cu kan ngol lai i cu thimnak i a tlingmi cu cozahnak nawl kan pek dih lai hei ti cu i ma cu cu a va tling te ding cu hohmanh si lo Min Aung Hlaing mu chu mu ci Min Aung Hlaing ka U Min Aung Hlaing te min nan hei thlen lai le Chiang Khai party in hei tlinter lai le U Min Aung Hlaing cu tamara si e ti thong an hei thanh lai Cucu cu chim hlan in hmuh cia dihmi kha si cu. Ralhrang pawl cu an kal ning kha khamh hman khawh dih si cu. Cucu cu bantuk ni cun in zeitik han mipi a hruai chuak kho lo ti kha ka chim duhmi. An cawlcang le an thil ti hi dakaw a tla cop tuk cu ni chuak capo khi dakaw an si cu. I cu bantuk menmen a simi ah khan maw Kin nu le pa u le nau nih cu thimnak a tel ve ding in in biatak tein khua ruah sasai lo in va pei sasaw lai ci. Phaisa lei maw zei lei maw beisei ruang ah ma va pei cek va tel ve sasaw lai ci. Na te Chin fa par tiang hi a thei par hi na tuar cawk lai lo an rak tuar cawk lai lo. Na te Chin nangmah ca zong ka khua ruat te le duhmi na si sual ahcun in nangmah ca lawng hlah Na fale an fa na fale an fa chin an fa chin tiang ka khua ruat hmanh. Atu tan thil i naa tel ve ruangah hin na techin fapar tiang nih an rak tuar te ding khi tha tein ruat tha tein ruat. E tlawmpal hei vei khun yi zei co duhmi le hmuh duhmi hni khat ruangah maw cu vialte va tuar te ding harnak cungah chungah cun ma na chungkhar luhpi sual lai ci na te na fa ca luhpi sual lai ci mah cu zong cu chim kan duh. Cun in atutan ah van i dang deuh ngaimi cu tu khi myo ne kip nu zong khan van i tel cu Aze aho nih kan forh hna hnga ka hei ti. Atu hi Tidim lei in zong nu kha chat min Aung Hlaing me tim tuah mi nih pi an kal len ti hna kan theih cu. Kanmah Hakha Thantlang in zong Falam in zong an kan theih dih cang tu hi. Aho dah kal lai? Ho dah an si? Hi nu hi zeidah rak tuah bal? Zei bantuk minung dah si ti zong kan i thei cu. Ningzak lei khi si. Ningzak lei khi si. I cucu bantuk tete cu a si tikah khan in mipi nih kan ram hi kan buai tuk. Min Aung Hlaing nih le hitin tuah kanmah chung le kan i rung lo thimnak zong ah hitin an ti ti bantuk in maw lung vaivuan in um sual lai u ci. Fek tein Chinland Council dir ko. Fek tein Chinland government a dir ko. Tunu ni cu dir sasawn an dir lo. Hi phung ṭha taktak an kan neihpi cu phung hmang in kan hruai ko. Mah ca cun in lungfek tein kan ṭangrual hna lai ti te kha ka van chap duhmi si seh kha ka lawm tuk. Hmm. Kan i lawm tuk puk. Tuzaan ah bia ṭha ṭha tampi na kan ruah i hika hin kan caan hi a kal cuahmah i kan pale taktak nan hon ṭhut ah hin cun pahnih pathum nan ṭhut ah hin cun a pa nan paam tuk kan ti tawn le nan tuzaan caan tampi kan nei i ṭhut khawh hi nan van i zuam pah lengmang lai. Kan pale nan, nan bia hi mipi nih theina kan ralkap ral a do cuahmah mi tu hi ṭhu tuk ti hna hlah seh law kan pale pawl tu hi ṭhu peng cang u law cucu cu kan kalpi ning deuh si cang seh ti hi kan saduhthah si cang i cuticun nan van kan ṭhutpi lengmang lai. Asiahcun a donghnak bik ah hika hin kan pa Pu Mawng U kan van in sawm lai i nangmah nih na siaherhmi te na duhmi duh tawk van kan chim lo cun donghnak lei ah biatlang kan kawm te lai mu. Donghnak caan kan van pek na line ṭhat ko ahcun. Tu hi a line ṭha rua lo ti a dir bang. Si. Asiahcun a rak kan zohtu mizapi thaizan hi kan i din lai. Kan i din lai. Hi ram, ramchung le kan pale zong meeting biapi mi an nei. I cucaah thaizan hi kan i din lai i nikhat ni zan lei in kan hon peh ṭhan te lai i thawng thawngthanhnak zong thaizing lei kan hon nei ṭhan te lai i e kha na lai van ṭha cang a donghnak ah nangmah tlangkawm ding ka van in sawm i na siaherhmi van kan ruah law kan caan kan dihter lei kan panh cang lai. Eh, si, tawi tein tawinak in kan i zuam lai mu vei lai ṭha tuk lo i ka lawm tuk ka lawm tuk ka fale pawl i atu hi dawina biatlang kom in chim ka duhmi cu atu Chinland Council Chinland Asuya nih hin Mannain Tong in kan kalpi i atu hi Chin Chinland hi Chinram le Chinland miphun hi hrawi si. Mah hin pakhat a bik ah number pakhat in kan kalpi duh taktakmi cu zeidah a si ti ahcun Chin hi pakhat in kal hna sih. Chin hi pakhat lawnglawng in kalpi hna sih law nuam te mah tein uk hrawi in kal hna sih ti kha kan duh ve bantukin pahnih in kan chuak sawl i pakhat le pakhat kan i rem lo sual tabawtha kuai luai hmuh နိုင်ငံရေးအမြင်ဝါဒကွဲလွဲမှုခ um ca khan kan i chuah sual tikah khan a a si hrimhrim lo kan ti i atu hi India pawl i bawmhnak in tat party in bawmhnak in remnak kan chim kan chim thluahmah lio si tiah kanmah lei nih kanmah lei in cu a caan a rem dih ko kanmah lei in cu si cilin Aizawl ah kan i tong voi hnih voi khat voi thum voi li kan i tong upa pawl an i tong an rem lengmang ko nain khika le kan unau le phu khat le in khan aa rem ti lo chikkhat cutin kan i man rih lo cutin sen kan thu kan i tong rih lo ti lengmang kha si tik karlak te ah khan ri ah khan buainak ra chuahpi hoi. Khakha si caah khan hi bantuk hi cu kan unau pawl zong hi khua tampi an ruah a hau men lai ee ti hi chim ka duh. Cun Chin ralkap kanmah nih a pahnihnak kalpi kan duhmi cu thei zapi thei ding in chim ka duh i ralkap cu kakuayi cu amah kakuayi bantuk in raltuknak lei le anmah rian le khan kal ko hna seh ti hi kan duh. Cun mipi le uknak ukchoyi cu mipi le in amah ukchoyi te khan va kal ve selaw kakuayi ka cu amah department ten kal selaw ukchoyi cu amah department kal ve selaw uk mipi hi hruai ve seh. Ralkap uk kan duh lo ruang ah pei atu hi tohlan hi kan kal ko cu ti kha atu kanmah kan duh bikmi hi a si caah khan atu hi bantuk in a kalpi khawh ro lomi rih lomi Chinpi Chinland cungah hin tampi kan um rih. I mah mah vialte zong kha atu kakuayi ka ti tante uknak lei ka ti tante kakuayi nih zeizong vialte tlaih ti hi um loin amah i kan dah te amah i kan dah te kha kal hna usilaw a ṭha tuk lai ti kha for kan din kan din duh hna si. A kalpi khawh rih lomi a um ko i a ummi pawl kha nanmah nih nanmah nan i theih te ko lai i mah hi hmailei a ra laimi kan caan hi ahcun mah hi i zuam u silaw a dangdang te nih mah hi kan dah tein kal i Chinpi le Chinram hi ukhruainak hi kalpi hna u si ti kha biacah ngan bik ngan bik in biacah kan i duh hna si. Culong si loin atu i Vauhung i tawan a ngeimi upat kan in pek tuk hna. Nanmah nan um i Chinmi le Chin miphun ca zeitluk in dah zeitluk in dah a ṭhahnem ti nanmah cungah Pathian nih zeitluk in dah rian an ṭuan i nanmah zong nih nan kalpi khawh i kan Chinmi le kan miphun kan ṭhangcho tuk kan ṭhangcho tuk nanmah zongah a dangdang nih zei an in ti zongah a dangdang nih zeitin an in soisel hna zongah nan lung a chia loin atu i nan kalpi ning tein an hul i nan kalpi ning tein kalpi zungzal ko nan cungah nan khuakhannak ah nan kalpinak ah nan program le nan timnak vialte cungah Pathian tu nih a ngan deuh a thar deuh in thluachuahnak rin pek ko hna seh tiin bia chim ka dongter tampi lunglawmhnak ka ngei. Kan i lawm tuk hringhran. Hruaitu hna hi Pathian nih a kan thimpiakmi nan si ti hin mipi nih hin kan i cohlan khawh in ka zumh i kan pale nan hmurka kan han ngai deuh deuh i cu hlan ah kan rak ngaihmi a rak tlawm tuk. Tu hnu cu kan pale hi nan kan ṭhutpi i atu bantukin bia hi nan kan chimh tam deuh a hau lai. Khah puk nangmah si a donghnak tlangkawmnak ah na duh na siaherhmi van kan cah ta law cucun mipi he bye bye kan i tuah lai i caan dang tu program kan ser ṭhan te hna lai. Siseh Pu lawmum taktak. I tuzan bia kan ruahmi kei zong ka lawm ngai update tete kan i pe man dih i i zeimawzat khua thar ruah ding a haumi tete kha ramchum ramleng mipi nih van ruah cio ding in ka van chuahpi mi si i fak deuh tein nan van ruah cio nak lai mah kha te ka zaangfah nawl le chim ka van duhmi cu si. Cun van peri ka duhmi cu media media catial a hmangmi pawl kan media hi miphun dawtnak in media nan kan tuahpiak hram khi kan duh. Media a cheu hi cu khuaruahhar sa ko. Zeitindah Chinmi le Chinmi kan i doh lai, zeitindah kan i huat lai ti lo te a kalpi tikah hin mi hi pawl media hi cu ralhrang a si lo le kanmah lak i Kawl holh van i chim ahcun in ral serpiaktu yan taih pe ti si. Khi nu le khi pa khi ral hna seh, khi pa le khi pa khi ral hna seh, khi nu le khi nu khi ral hna seh tiah mi karlak ah bia tu tu cu bantuk hoi hna cu a lomi tampi an um. I cu bantuk tete media kha mipi nih rak kan chinchiah piak u law a hrial bak in hrial hna u. Cunin comment zong pe hna lo, comment nan pek tuk an so pawl an van tial deuh deuh. Minung timi cu minung an i butnak paoh kal kan hmang cu thil ṭha ma si zong kan i bu cu ta thil thiam si kan i but kan hmang cu i kha bantuk media kha mipi nih rak ngia thlai in in hi hi cu miphun le miphun ah karlak ah unau le unau karlak ah ral sertu biatuahtu sawsawh si timi mit khan in van zoh ding ah khan in van van chim Cun kanmah le kanmah zong comment kan i pek tik le a tha kan i pek tik zong ah hin in i huatnak le i phun i dohkalnak phun te zaangfah tein kan ṭhum piak deuh te u law ti te khan mipi sin ah zaangfah nawl kan duh kan duh ko hna. Ei ca tiah kha bantuk bia le hla tam deuh kan ṭial tikah khan in miphun te nau kan sining kha lang tuk. zeihmanh a rin tlak lo chan tlak a si lo mi miphun te nau tuk kan sinak zong kha a lang tuk e miphun pi sinak lungthin kha kan cawng hna lai e vei comment kan tuah tikah ca kan tial tikah miphun pi lungput deuh in in biachim le comment tuah te zong kha kan i zuam hna lai. Kawl holh in cun a piu tabo ti si. A nemnak le a phei deuh tein thil hi chim le phuan kan i tim hna lai ti te zong ka chim ka duh. Cun Chinleng Council le Chimrada pawl zong cu Chin National Council timi ah kan i pumkhat lai tiah lohma kan kalpi cuahmah. Amah lohma kan kalpi cuahmah lio ah hin in biatak tein upa nih ruah a sa ko. Mansalaw a karlak ah atu nai ka chim bantuk michuak sual deuh ka ti lai maw, mi um thiam mi um thiam lo deuh ka ti lai maw? Ma zong na cun in hnih khat cun van chim ve ko. Mah khakha Chin Brada le Chinleng Council tonnak i aa telmi upa hnih khat zong kha kha bantuk dawhca lomi biachim le catial a hmangmi an um ve. Sinain kha bantuk tete kha cu mi lakah cun an um tawn ve ko. Sinain a tam upi nih Chinleng Council mi tam u upa te nih Chin Brada mi tam u upa te nih i pum khat kan duh. I pum khatnak lei bia kan kalpi cuahmah ko. Cu committee chungah cu upa lakah aa telmi kutdong rel pathum pali a ningcang lo in bia chimmi an um ve. Salang khana pawl bia kha biachahnak phan lai lo. Takan hei ei au khuang lai le a thli lak a di te ding khi si. Zei biachahnak hmanh phan lai lo. Cu Chinland Council le Chinland Chinland Council le Chimrada kan i ton tikah hin khatalei a tam u nih a tam deuh nih khatalei a tam deuh nih Chin miphun ca thil ṭha tein kalpi u si ti ka ruah a sa ko. Kalpi cuahmah zong a sa ko. Cu bantuk a si ko caah khan a phi a chuak te ko lai, a phi a chuak te ko lai ti khi a fiang tukmi si. A phi chuah te ko lai caah khan mipi lei zong nih beidong phun in comment phun maw khi van i van i sum deuh lo in in bachia bahru tuk in chim maw kha bantuk te kha zaangfahnak in kan i sum cio hna lai. Miphunpi kan si ve cang hi ram kan dir ve cang lai hi. Cu dir kho ding dirhmun ahcun in phan ding in kan zapi tein lungthin kan i pe hna lai. Cu bantuk lei kal ding aa tlum aa tel ve kho ding kan lungthin kan sersiam cio hna lai ee ti bu ten ka bia ka donghter lai aw kha ka lawm tuk civel siseh pamawi. Siseh kan i lawm tuk puk donghnak na kan cahmi a ṭha. Tuzaan ah rak kan zohtu mizapi nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih damnak cahnak in pe cio hna seh. Kan pale pahnih zong miphun le ram ca nan i pekchanhnak ah ṭhawng chin lengmang in nan kal khawh nakhnga ding caah Pathian nih damnak in pe hna seh. Kan i lawm tuk. Caan ṭha caan rem kan ngei ṭhan lai atu bantukin bia nan kan ruah ṭhan te lai. Asiahcun a donghnak bik kan caan Pu Van siaherhmi kharnak na chim na duh Um lo, um lo. Eh, Pu Van hi tuzaan hi ka voi ka, saupi ka hmu lo a kan dam lo tak i Pu Van dam lo ah hin vaurawng hi kan chambau taktak. I amah a van dam ah hin cun kan cawlcang kho taktak ve. Cun hi a mui dam tein kan van hmuh khawh i Pu Van Pathian nan dawt tuk. Siahcun kan dihlak in mipi kha bye bye kan tuah hna lai i tuzaan thaizaan le kipzaan cu kan i din lai nikhat ni zan in kan hon thu ṭhan te lai program thar in bye bye tuah hna usih. Bye bye u mipi kan zoh tu. Bye.